Halo guys, jadi di video kali ini kita mau unboxing. Jadi kita dapat paket dari kalian tahu kan dari YouTube. Ya Allah. Nah, kalian bisa lihat latarnya depannya tuh lucu banget dan ada bola-bola gitu. Bola Kita kali unboxing. kita nggak berdua doang, tapi ada Naim. Kita buka. Satu-satu dulu awalnya lu. Nah, yang pertama ada baju. baju ini for Rara. Ini buat Rara ya guys. Ini kayak Oci. Kayak Oci. Ini buat Rara guys. Baju Oci. Ini buat Rara sekarang aku. Ini buat Rara. Oke guys. Oh, ini buat aku guys. Apaan? Lah, ini buat aku ada bacaannya ya. Ini tuh warna hijau buat dalamannya guys. Ini buat Rara. Ini buat Ini aku. udah dilipat, ini jangan digituin lagi. Aku. Kerudung. Ini buat Rara. Ini aku terakhir. Badri. Mana baju Oci ini guys? Ini baju yang Coba, salah itu satu. Ada yang di sini guys. Jadi guys, langsung aja kita cobain yuk. Jadi kita mau open fallback. Pokoknya yang udah subscribe, back. Ini harus dipakai malam. Nah, sekarang yang pertama aku dulu ya guys. Yang pertama ya aku udah pakai baju ini. Terima kasih ya YouTube. Oke guys, next yang kedua aku pakai baju yang ini. Jadi ada biru di sini. So guys, cantik kan? Ayo ya. Yeay. Peachnya, peachnya. Gue kira panik. Guys, tadi aku tahu. Oh ini jadi kita taruhin aja itu guys. Maaf ya. Kameranya nggak cocok banget sama itunya. Pokoknya ada yang buat kamera itu dah. Yes. Dah. Nih dari YouTube. ini benar baju Oci. Bye.